No nii, tere tulemast kallid vaatajad tagasi minu kanalile ning täna me jätkame taas kohtsukse mänguga nagu Borderlands The Pre-Sequel ja minu kanal ilmus just kaks uut videot ka siuksest mängust nagu Kick-Ass Commandos, mida ma tegin siis Gmailile heaks ja täna me peame siis liikuma kuskile pumbajaama, mis on meist väga kaugel, et aktiveerida siis lämmastiku tootlus, et ära külmutada laava ning me peame sinna vist jala liikuma, kuna meil kuskilt sõidukid pole võimalik kajuks saada. Nii, kus meil inventori pealt lood on? Meil on koimine hästi palju asju siin. Oh, ma pean vist nendele maha müüma, ma võib tunne. Võib saame seda siin teha. Nii, võtame ma kotti lahti ja hakkame seda alt pihta, nii mis see on? 498. See on 547. 27. No see teeb maha müüa. 30, 47, 63. 43 see teeb maha müüa. 97. 125. 26, 10 või taha seda. Nii, 498 ja 57. Viime selle maha, jätame selle parem endale. Siitus peale midagi maha müüa. Nii, selle peab ka maha müüa. Selle peab ka maha müüa. Selle peab ka maha müüa. Nii, vaatame oma snaipid uuesti üle, kui peame meid näibed üle. 141. 125 plus 70% weapon accuracy. Pole me seda snaipiga vaja, seda võime sellega maha müüa. Nii, aga mis meil praegu käes on? See. Jah, ma ei tea kui hea see relv on, aga vähemalt ta pidi palju tämmi tegema. Nii, Outlander, Spur. Ja siin on siis ilus kosmos ja seal on vist need virmased peaksid olema. Või on mingi need kosmoses võid siis, et ei oska öelda. Ja seal on siis vist meie laev, mis on praegu kontrollajalt väljunud või on see kellegi teise laev. Au, selle nõtrime. Oi. See ei oldki vist nii hea mõte. Jah, selle on nii raske sihtida. Aijaa, kes seal elektrit annab mulle? See tüüb seal. Aijaa, mis on elektrit? Tule siia. Pagan, põgene, ruttu siia varju. Ei õnnestunud. Noh, püsid paigal või keegi. Noh, kus sa nüüd oled? Noh, nüüd sa lased. Ei lase. Hea küll. Tuleb ikka snaiper võtta sellepärast, et see laseb liiga julmalt ja ei ole võimalik üldse relva siis kahjuks käsitleda. Nii et paneme kohe oma. Meil on nüüd snaiper olemas. Aga siin võiks ma ka mingi parema relva panna siiski. Paneme selle 30 tagasi. Tegelikult peaksime ikka mingi parema relva liidma, mis te peate rohkem tämmi midagi 30. Aga selle on 40 kuuli, see on päris vähe, kui me kulutame 8 kuuli korraga ära. Aga ei ole midagi parata. Niimoodi juba läheb. Ma läheb mööda. See oli ilus. Vähemalt nüüd me ei saa elektriseeritud enam. Seal ülal on ka keegi. Ilus lask. Nii. Siin on veel kuukive. Nii, väga hea. Saame natuke nõhku lendata. Nii, mis siin on?
Aa, see on granaat. No võtame praegu üles ja hiljem võime seda alati ära visata, kui me seda ei vaja. Nii, väga hea. Nüüd võime edasi liikuda. Ja ega meil siitus midagi olulist enam võtta ei ole. Oh, see jupp. Jälle need jääkoletised on ka siin. No õnneks nad. Nad ei ole nii tugevad. Aga noh, see suur on küll päris võimas. Aga õnneks meil on relvalt palju kuulega. See on vist kolme sorti vist tuleb välja endast või ainult üks sort. Ei, ikka üks sort. Aga väga palju. Siin oleks tegelikult see hea relvärt kasulik, aga mis seal ikka? Peaksime niimoodi ka hakkama saama. Siin on vist mingid levelid ka neid või niimoodi, et üks on 13, siin on 11 ja siis kõige suurem oli vist mingi 17 äkki või ei mäletan peast. Nii, siit peale hapniku neid tündreid on vale. Jah, ega kosmosest niisama hingata ei saa, siis on vaja mingit lisahapnikud kosmoses vastu pidada. Ja siis siin on üksed hapniku värgis. See tadab nüüd meile järgi. Oplari hitab üks veel. Ja seal on veel üks. Ta on ka 13. Ta ei ole vist see kõige suurem ka. Oota, nii. Siin on üks ja siin on veel üks. Nad lähevad nii naljakasti katki. Kõik peaksid võit maas olema. Toome selle siit ka ära. Natukene hapniku juurde. Siit, salvestas ära, väga tore. Tagasitee on meil ja sinna peal midagi võiks jüppa, äkki ma külmun ise ära. Nii. Kas me seal mitte pole käinud või käisime? Ei oska öelda, aga me peame sinna minema. Oi, ja see meil laev hakkas selle pommitama või noh, mis iganes. Kelle laev see ka ei ole. Oota, selle ilal. Mis asi see meil on? Appi, no ta tulistab mingi kiip välja. Aga sinna taevas lendas meie see kaitsekilp. Loodetavasti mitte parem kui meie praegune. Ta on ka 13. Ja siis ma ei tee väga vahet. Mis vahe on 13, 12 ja muudel arvudel. Kes see mu selja taga on? Ma ei näe mitte edagi. Kes see mind ründab nüüd? Sina! Miks ma sinust midagi ei teanud? Oi, ja sina ka! Oi, ma küll ära külmuda ei taha. Näed, seal on ikka väga külm. See on vist lämmastiku põhine, ma arvan. Noh, 19 on väga väikem. See ei olnudki parem kui meie oma. See tuleb kuukivi juurde. 73 kuukivi on. Me peaksime juba mingi kuukivi kaupluse leidma, et siis me saaksime tegema osta kuukivide eest. Nii siin on kuulid, mis meil täis on. Nii, me oleme level 13 praad ja mingi desperado, ma ei tea, mis see tähendab. Vist see koht, kus me asume. Kuidas me siit nüüd üle saame? Kas me hüppame selle välja või? Juu vist. Ja sinna me peame ka liikuma.
siin on mingid asju, mida väikese on ära kasutada. Niimoodi. Noh, ega siis midagi, kui jookseme ja hüppame. Nii. Oi, kui palju neid tüüpi seal on. Aga teeme siis selle hüppe ära. Opladi. Challenge completed. Mis challenge meil täna complete siin, seda ma väga täpselt ei teagi. Oh, see võis. Mis on alles huvitav mäng? Oh, kuule, laske lahti mind. Ma ei taha teie vahele kinni jääda. Minna pean liikuma edasi. Seal paistab midagi huvitavat tulevat ja seal ka. Läheme käime ruttu siit läbi, vaatame, mis siit head saab. Oi, ilus relv. 46 ka, pole paha. Aga käsirelv on ma hetkel vist ei vaja veel. Seal on veel üks suur vajatis ja ma ei hakka seda puutuma. Ja antud mäng, mida ma praegu mängin, selle mängu tegi mulle välja siis MGN-i DM-i foorum. Mängu endine jaoks on 40 eurot, aga mulle osati see mäng tasuta. Ning ma ei tea, mitu mängu nemad oma... Noh, nad on kogu sponsoreerid mind, aga mitu mängu enda poolt võimalik saada kas üks mäng või rohkem kui üks mäng. Et muidu teine mäng, mida ma tahaksin enda käest saada, on Battleborn, mis on ainult muidugi 6 euri, nii et see ei ole just kõige kallim mäng, mida ma saaksin ise osta ka. Aga sinna alati tuleb uusi mänge selle juurde. Nii et võibolla ma küsin millagil juurde endale mingi mängu. Aga praegu ma otsustasin, et ma teen natukene veel kontenti nende heaks ka. Sest siiski nad on seda väärt. Ja ka teie võite ka visada pilgu peale siis MGN-i DM foorumisse, link on olnud refreshis olemas. Ja võib-olla saate omalegi mõne mängu küsida sealt. Nagu ikka on mõned nõudeb ka, mis peab olema täidetud, kõik midagi väga rasket ei ole. Võtlen ma nädalale ka server selle foorumis aktiivne, mõned postitused tegema. Ja siis, et kui te teete video, siis kopeerite video alla ühe teksti koht linkiga vist. Ja ütlete, et selle mängu siis mulle MGN-DM-i foorium ja et midagi ta olist. Ma enam väga täpselt ei mäletagi. Aga ma ühteist kordan ikkagi. Nii, siit me saame vist aplikud juurde, ma siuke tunne. Nüüd ma pean sinna pole liikuma siis. Tegelikult polegi nii kaugel, kui ma alguses arvasin. Ma arvan. No, jah, tundub nii. Oota, ma arvan, et ma peaksin praegu kasutama vist seda relva, ma arvan. No seda relva on natukene raske
tasakaalus hoida. Aga ta teeb hea tämmi. Oi, mul on hapnikku vaja, hapnikku. Seal saab hapnikku. Nii, väga hea. Seal on veel see tuturend ka. Oota, võtame enam selle tüüpsid maha. Oh, väga hea kriitikal, suurepärane. Nii, appi. Esimene tunnes. Lae ruttu täis. Nii, väga hea. Aa, kui sa üksinda lased, siis ta teeb ainult natukene tämmi, aga kui sa sihid, siis ta teeb rohkem. Oh, ühe laksuga, see oli küll suurepärane. On siin veel keegi või? Jaa, on küll. Ära puksi mind palun seda siin. Oh, väga hea. Ainu 112 skuuli meil alles. Ja ta turren sai terveks jälle uuesti. Nii, väga hea. Ruttu veel natukene. Üks lask veel ja siis peaks olema turjad maas. Oi, ta sai kurjaks meie peale. Pole midagi parata. Juhtub. Nii, seal lendab vist keegi. Saaks ma nüüd kuidagi sihikudega. Oh, väga hea. Suurepärane. Nii, suurepärane. Oi, seal on veel keegi. Nii, väga hea. Oi, meil on ruttu hapnikku vaja. Oh, õnneks me saame juurde. See on väga hea. Ilma hapnikuta ei saa. Laseme sellegi jaksuks õhku. Nii, siit on hapnikku veel. Hästi. Me hakkame juba lähemale jõudma. Nii, see sätlesime õhku. Siin üleval pole vist mitte midagi. Vaatame korraks siia pole ka, siin pole ka mitte midagi. Heakane küll, me oleme üsna lähedal. Nüüd lähme siis lihtsalt siit läbi. Nii, saame seda ka, see on suurepärane. Nii, palju meil siin ruumi on 12, 15... Nii, 46, 24, 19. Müüme need ka maha jaksuks. Nii, mis meil siin on siis? Nii, vähem. Müüme siis need ka maha. Müüme selle ka maha. Müüme selle ka maha. Ja need vist võivad jääda. Ja
Liigume siis edasi. I need you to turn on the flow of methane. There should be an activation console somewhere there. Apli katsen. Appi, me põleme. Oi, mingid granaadid on siin. Oo, see on hea granaat. Ma ostan siin natuke elusid endale vist. Nii, siin lõpus kus on kaks, nii, et ta class mode. Ai. Opladi. No, kus sa oled nüüd? All I need is one. Nii, väga hea. Krell. Pane uuesti elud teise endale. Nii, kas siin midagi head kui on? Mis asjad need on? Nii, shield kapas 62, firaid plus 11%. Püstumaga siin püstul maksa amma, nii kritilit amma. Amma Maxelt. Seda tahaks, aga last olla. Või tegelikult võib osta küll, vist. Ja kuhu see käib meil siis? Sinna vist. Nii. Ja nüüd me võiksime siis maha müüa. Äkki selle. Nii, mis see on? Miks see peale ei taha minna? Frag ta peab olema. No siis ma võin selle ju maha meie hoopis, ma pasid üldse vaja. Ja... Seda ka mitte. Ma arvan. Nii, kus nad on? Üks on maha võetud. Teine on maha võetud. Ja kolmas on maha võetud.
Nii, vaatame siin natuke ringi, äkki saame tal head kraamiga juurde. Vähemalt on meil natuke rohkem elusid. Peab hakkama eludele vist rohkem punkte paneme edaspidi. Hävitame kõik ohtlikud kohad ära, et me ei oleks parasjagu nende lähedal, kui midagi õhku lastakse. Aga nüüd ma ei teagi, kuhu minna. Vist siit ikka, ma arvan. Kuigi näha ei ole küll midagi. Siin on mingi suun uks, on ju. Seal on see koht. Ja, ma arvan, et me sealt kaudu ikka minema. Noh, läheme siis seda kaudu. Praegu, et ma väga... Oi! See on küll midagi uut. Kas siin on neid pilte veel kuskil siis? Või mis? Eks me saame seda kohe vahti teada? No, kuhu sa nüüd põgened? Ei põgene sa kuskile. Laseme igasuguks need kõik kohad õhkul justi. Paneme hapniku paika. Niimoodi. Või siin ole veel üks see. Mis asi veel oli? Ei tea. Oi. Oota, ma pean siia peale hüppama või? Juu vist. Ma kardan, et tuleks üle olla. Aga paistab, et ma hakkam õigesse kohta jõudma. I know what you're up to, kid. Probably won't work if I fill your Vault Hunter with bullets. Ärge rahmeldage. Oot, ma olen siia taha peitu. Vabandust. Kuskile tassi siis sa panin oma kohvi midagi või? Oi, ma mõtlen, et need on kasutatud, ma ei teanud. Ma edas pidame topi, kui ma näen midagi igasuguks. Nii, me hakkame vaikselt kohale jõudma. See pump peaks olema kuskil siin. Ah, ma juba näen seda. Loodame, et nüüd kõik õnnestub ikka.
Oi, siin on midagi uhket. Oo. Võtan kõik üles, mida vähegi võtta annab. Ja kui palju siin veel põnevat on. Aga ma ei näe mitte ühtegi plakatid siin. Kas need on siin koha peal 5 tükki või ma pean need üle maailma leidma 5 tükki? Et seda ma ei oska öelda. Aga ärme kauem jama, vaid aktiveerime siis selle pumba, kus iganes nüüd ka polnud. Vot siin. Restricted flow. Kus see asub nüüd? Ah, see on mait. Ma arvan, et ma võtsin koha, kus mäng ennast ära salvestab ning peal seda lõpetan selle osa ära, kuna meil on vaja jälle taaskord päris pikk tee tagasi rännata. Opladi. Ma arvan, et ega siin vist midagi väga muud teha polegi, aga siin võib korraks vaadata, mis siin asub. No nii, ma arvangi, et ma lõpet... Suck on my best men, Vault Hunter! I promise you. Ma arvan, ma lõpetan siin kohal selle video ära ja järgmine kord me siis lähme jääme korda selle mingi restricted flow'i, midagi vist viga millegiga. Ja meid ootab, ma saan juba mingi droon seal, kes taab mida ära vitada. Pange like ja kolme videodele kindlasti, kui seda video teile. Tellige mu kanalit samuti, kui te ka seda teile veel ei ole. Ning mulle võime ka annetused teha, annetus link on alveskriptsioonis olemas või võite vaadata minu kanali sootsiaalmeedia info, mis on üleval paremalt käed kanali nurgas. Saad leida minu PayPal donation lupu, kus kodun võime kui sammuda annetusid teha. Annetuste suus pole oluline, jõus annetab nii palju kui tal on võibaka, kui palju annetused teha soovib. Ja muidugi võibaka mulle saata fanmaili, fanmaili on siin alveskriptsioonis. Fanmaili jälle hullud siis kirjad, pildid, joosud, pakid, üldse on kõik muude mulle saata soovite. Ning kindlasti ei ole ka lainele, siis ma olen paati nii uusvõttu video, mida vaadata. Ja muidu järgi unustage jagada minu kanali versiooniga oma sõpradele ja tuttavatele ning palju testidele, et ma käin mu suusvõttes vaatama, mis kanalil toimub. Ning kindlasti kaunist pühad aega kõikidele ning nägemist ja kohtuse peatselt taas. Mina olin siis Kunnaljuk.